Nah, ini harus disadari oleh manusia, maka narekko pole ajjalengnge, namo maga sogita, de to neweki asogiretta. Namo maga berjayata, de to neweki berjayata. Artinya apa? Allah tidak melarang kita mencari rezeki. Allah tidak melarang kita mencari dunia. Akan tetapi ingat, ingerang lino onrong leppang-leppangeng. Maka narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, pekkogi carana ero dalle'e ilolongeng, ero waramparangnge ilolongeng mancaji mabbarakka. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Ketika kalian sudah sholat, ketika kalian sudah beribadah, fantashiru fil ard, accenneni sappa dalletta, assuni sappa dalletta, kenro monro dalletta. Idi paggalungnge loni maggalu, idi pappasae loni mappasa. Kenapa? Allah memang menganjurkan cari itu. Tapi fa idza qudiyatis shalah, pura manengpi massempajang. Nasaba narekko ritani kadanna tue makkukkue, turi melo mega maddeppungeng, mega, mega, mega. Selalu ingin mengumpulkan banyaknya, banyaknya, banyaknya. Mau curang, mau apa, yang penting banyak. Itu musibah bagi kita. Musibahnya kenapa? Musibahnya adalah ketika manusia ia tidak memahami bahwa harta akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero waramparatta naparesse Puang Allah Ta'ala. Kegena paresse. Inilah yang menjadi pertanyaan bahwa harta kita yang mana dihisab. Harta kita yang dihisab adalah harta yang halal. Ero dalle halala iparessa. Kenapa bukan yang haram? Aga yala paressa ku haram, manessani dosa. Yang diperiksa adalah yang halal. Kenapa yang halal? Karena kebanyakan manusia mencari rezeki yang halal, dia lebih mementingkan pekerjaan daripada ibadah. Taddampengengka maraja, Pak. Narekko ko meloki makkareso, abbarakkakenna tasappa, taroi cedde narekko mabbarakka mo.